Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngokudala noma ngizulisa kwe5 namhlanje. Kodwa ke ngicela ukunamkela officially. Ngoba ke bemele ngithetha bemele ngifike kuzokuthi 20 kodwa ndingade ndithi kwakwenzeka ntoni. Jesus. Ngicela unamkela bomama bami ndihamba nabo. Ndamkele umama notata umkhatho baphakathi kwethu. Ndiyanamkela abazalwane egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndiyeka nokoyika ke bendiyaliwe ekhaya kodwa ungakhawulezisi. Ungakhawulezisi ngoba ngiyoyika ngakhawulezisa isiphithi sami ngoba ndifuna ukuhlala phansi kodwa ke ndiyathemba uba ndizoya ndiba comfortable. Qale ndizazise kwakhona igama lami ndikuzikhona ndinguNopinki. Ndiyazalwa phaa kwaGinyani eLibode Sibungu. Ndingumntwana ke kaThixo osindisiweyo. Praise God. uThixo ke wandenzela incebe ebutsheni bam ndazana naye kungumusa. Amen. Ngokuhlala ke ndihlala eDurban ndenzela bakho mama baqalayo mama undibona apha bangandaziyo nabe ndiqala ukubabona. Amen. Ngokuhlala ndihlala eDurban ndifike apha ekhaya phezulu ngo11 ebusuku andilalanga. Ndikhathele ndiyanoyika kwanina. Ufonela umama ekuseni mama ndiyaboyika mama. Uthi ke nabo boyika wena. Njengoba uthi uyoyika. So ndiyambulela ke uThixo ndifuna ukuthi umbono it was 2023 uThixo enika lo mbono ndiseThekwini andisebenzi ndihlala ngaselwandle phase renta khona. Bona amaxhaphazana encingo noba isuke eGoli aphethe into ongarhuqisa suitcase anxiba ikhala efanayo. Kube content izihleli ba utheni lento ndingenoyenza isibuko. Ndiyabelieve uba enguThixo enika lo mbono ngoba kwakudala ndihlala pha kwakudala ndibabona abantu behlukile kodwa bezinhlanga ezahlukileyo ababasuka kwezinye indawo beze kwitho eDurban. Kodwa ndithanda ungayenzi lento esibuko eshindayihoya kase ndifike endlini igcizele kakhulu ukuthi ningayenza lento niyenzele abazali benu. Sayiqala last year 2024 phambi ndiqale ndaye enkosini kuba ndifuna uqiniseka uba lento ufuna ndiyenze kanjani futhi intoni ivision yayo intoni inhloso yayo intoni efuneke siyi-achievile ngalento. So kwakhona ke nazi izinto ezibekekileyo ukuthi sikhulele kwezalali thina abazali bethu bakhulele phaa abazali bephaa bendela phaa bahlala phaa. Abanye zaba lifumana kwayithuba lokuphuma umuntu akaye endaweni yawutya kanje etafileni. Ningena edolophini ningena ngebhasi nigijimele ebhokseni nigijimele ephiphipi nongena senhlala phansi ebhasini nabo sitya nje ilofu yesonka nonqile uhlala ugoduke. Ukuhlala kanje nikhutshwe ayonto abanye ababeke bayenza. So singabantwana saqokolelana ke ngala 2023 ndababiza ndathi khona umbono endinawo ikhala sesikhupha abazali bethu kwinhluku nenhlupheko abadlule kuzo kwinyembezi esingenozazi thina ngene sixelele zona nikhulisa thina sifuna ukuthi kuni siyabulela siyayibona imizamo yenu iwa nganodwana nevuka ndike ndibonela umbukela ukhumbula ekhaya ngibona abantwana abangangami nabadala bethi bakhangela umama wabo ngo1971 yewena ngenabo babenifu beninganyanzelekanga masiyithetheni lonto icaca ukuthi beninganyanzelekanga ukuhlala kulazibungu likhulise thina yena yenza laa nto yenziwe ngabamama nisishiye kodwa anisishiyanga. So singabantwana siqokolelene sathi lolu suku lusuku lwenu lokuthi nonwabe lusuku lokuthi amanxeba enidlule kuzo nezinto esinihlukumeze ngazo kwathina
singena stagini simitha abanye bethu silahleka nisikhangele singabi nandaba nani sizothi kodwa namhlanje ukuthi siyabulela sibonile imizamo yenu kuhleke ukuthi sinibulele niphila sithethe nani kanje nisiva singayi ngalamini sesithenga ingubo ezinkulu nebhokisi ningasiyi and inhloso yethu ukuthi xa niphuma apha nithethe insikelelo phezulu kwempilo abanye bethu bayakholela ukuthi imile impilo yethu ngoba nisibambile ezinhlizweni zenu ngezinto esanenza zona eningaze nicinga uba nazidlulise kodwa xa uhlala phansi ubona ukuthi le nto ikwenzela inyembezi ngoba yakuphatha kakubi ndidla ngokuthi ke ebantwini kungcono xa ugezelwa ngumakhelwane uyakwazi uya komunye umuntu uyomutsho kungcono xa uhlutshwa in-law abantu basemzini uyakwazi ukubalisa kodwa xa uhlutshwa ngumntwana wakho uba nento ethi mhlawumbe mna ndenzanga akululanga uphume uyoxelela abanye abantu uba nako endixakile ngoba uphinde ubuyele kwakube nento ethi mhlawumbi ikhona into endingayenzanga kakuhle kulo mntwana ndiyamvuna ingabi mnandi ke loo nto nakuni so inhloso yethu ukuthi ubana nikwazi ndiyabathemba abantu abongomama bebuyisa ubunye efemelini zenu napha elalini phaa kwicommunity yethu nasemabandleni akho into endihlukumeza ngobona abantu abakhonza uthixo kuyesomnye bezululeni kodwa benento ecinga uba abavani okanye asihambelani okanye asithethi ntwinye so ngale gathering because apho khona omama abahlukile beecawe ezahlukileyo ndinento ethi uthixo uyoyizisa i-unity engayizisi kuphela kuni but eyizisa even with the families ayikho into endihlupha njengabantu abazalwa ndawonye bengangenelanga ndiye ndiyijongela nto ndiqoba uyandonakalisa umoya wam because manethi usatha msiqhela because ayilo cebo lenkosi elokuthi nithi nizalwa ndawonye ningajongani bendithetha nabanye abadade bethu abasedurban ndithi najongani basingayihole into enziwa omama bethu bazofaka abantu basishiye singena into esithi xa sihlala phansi siyilale siyimama esikhona asiyiva le nto uba wayetheni ayivakali ndathi masiqaleni iigroup ezinegroup ngosiyazikhupha kwathina senzela ukuthi ningasifaki thina kolwaa siziqalela into yethu ngoba senzela nabantwana babantwana bethu babe nabantu abayothi xa singekho thina bayazi ukuthi nangu udadethu nangu ubhuti wethu hayi le yenziwe ngabazali bethu amen so yenye yezinto ke esiye sizinqwenelele njengoba siqala le nto esiyiqalayo sinento ethi iyoyenza nelali ibumbane nokilali yethu sekuthetheni okubi gqithi xa kuthethwa ngayo isibungu vele ayikho ndiyamthemba kuthixo i-gathering ezinjeni uyokwenza ukuthi kube khona omunye athi umntu kayifuna uthetha ngoma-ona phakam umama amadala bekukwazi ndiyamazi yabo because beke nahlalelana ndawo amen also le nto yenze babambisana abantwana njengoba beningayazi le nto kho abathenga ilokhwe ukho ababhatalayo ukhona athi ndohluleka ngoku angenelelo mnyancedise iyenze kwabambana even abantwana benu kube khona othi ninazoza neqhinga lokumama somsusa kanjani ekhaya kuthiwa memeza uthenga into yoba makenze inhloko abanye behlile nje kuma silapha behlela ukuthi ngizolungisa umama benzela xa ivuka namhlanje ekuseni avuka aye kule nto so siyibonile ke i-unity not just lesiyirhalelayo kodwa sesiyibonile kwakubantwana ukuthi uthixo wenze abantwana babambisana nongasebenzi ucontributile kule nto yenziwa apha yimali le ekhutshwe apha sithi asifuni kube nesenti asifuni kube netransport sifuna nize nemizimba yenu kuphela ukuze nizokonwabela usuku lwanamhlanje yasingathi ke nathi sazana siyouth asazani singabantu abatsha kodwa le nto isenze sazana nabantu abake bani-inbox athi dadethu kungu-1 kungu-2 kungu-3 just because siye sacommunicata sihlela okanye siplena ukuthi kubekho inkonzo okanye kubekho olu suku silibiza ke nge-retreat silibiza nge-pampering mini yopoqozwa imini yokuzoziva kamnandi mini nje evacation esinenzela yona ugoda ubuye ekhaya ube nento ethi ndandingayazi bempilweni kumanje kanje ndandingayazi ukuthi ukukhala kwami uthixo angakwazi ukuthi amen ndinelizikeli kuJeremiah sendizohlala phansi kuba ndifuna unika umama khona imasaji ithatha ixesha ndifuna unika umama nomama azokwazi ukukhululeka because akazuhlala nathi ixesha elide elikuJeremiah 29 verses 11 uthi uthixo kuJeremiah mna ndineengcinga ezintle ngayo iingcinga zokuphumelelisa nokuliphika I really want to say bazalini bethu ukuthi uthixo uneengcinga ezintle ngayo noba nina mhlawumbe ningabone ngathi khona ukujonga abantwana bakwamakhelwane ujonga bakho benento uthixo ngathi undilahlile kodwa ndifuna niyazi olu suku lusisiqinisekiso ukuthi uthixo uneengcinga ezintle ngoba khange nihlale niyicinge le nto niyenzelwe namhlanje amen akekho umntu ebeyazi ukuthi uzohlala apha namhlanje azotya ekhutshwa athengele ilokhwe aphemparishwe ngabantwana bakhe ifuna ukubonisa loo nto ukuthi uthixo abengenoza yena
ebezoza ngathi okanye bezoza ngomnye. Amen. Okugqibela before nihlale phansi ndiyamthanda. Thixo wandenzele inhlanhla yokwathanda abantu basesibungu. Ndiyayiphinda le nto ngoba bekungekho njalo. Ndabe nento ethi ndifuna ufunda ndimke esibungu kuba kamama ndoya xa kuba i-cousins because indikhathalisile lana. Ndabona uThixo endinika uthando lwayo ndathi kuzosetyenzwa ke apha ngoba uThixo akakunika uthando lwabantu ozosebenza ngabo ingakunikanga uthando lwabo. So I love you so much. Ndibe emotional nje bandihleli ngapha ndiyaziva inyebe ziyancoma ngathi bahloma mama bethu. Ngathi ayingaba abantu baziyo phaya elalini bezinqabela ifasikoti behlabela nibahle beautiful. Umuntu onofika apha ngathi into yomisile okanye yamanje esazikhuphileyo engayazi ukuthi ngomama nje baselalini akho nathi. Amen. Sineminqweno ke thi ngenye imini sifuna nilale hotel. Wow. Fly nihambe ngeflight nijonge phansi uThixo anenzele incebe ezi zinto sizibona phaa kude. Mna ndihlala eDurban banento ethi ndi-attend i-event engenandaba nazo ndiyele phaa yothi ezi zinto zingeza kanjani esibungu andifuni niye kuzo ziza kanjani zona. Amen. Ndicinga ubana ndigqibile ndizodedela umama ananeprofile yakho mama. Ndiyakwazi ukuba umfundisi oshumayelayo umama endimthandayo ndimlandela kwiinkonzo zentshukumo. uThixo bendinomuntu mna endandizixela uba kuzoba sispeaker sam lo besispeaker sam last year ndinento ethi siyayubamba umcimbi uyasazi sithetha ngantoni kodwa uThixo uzoyilahla ke mna ndizokunika abantu ukhuluma ngomkhathi waye ngoba ndimphakamisa indawo ashumayela kuzo nezinto uThixo semenzele zona ukuba ndimlandelele emva kokuba uThixo athembe ispeaker sethu ndingathi abantu basezibungu uThixo nenzele inywele yokubonisa ngiyayithemba inhliziyo kaThixo azayithetha kule ndawo izowenza umehluko kuni nakubantwana bethu. Ngalo mazwi wami ngicela ukuphakamisa enze abantu ingafiki ixesha lakho. Amen. Hallelujah. Uthixo izandla. Ungumamni inki. Umangcwaya namadlamini. Ulungune zibongo ezibini njani. Oh. Bantaba kwethu yankulu into yachukumiseka ndifika. Mandiqale ndizaziseke. Ndingumfazi wamangcwangu. Yelo bam tito pelwana sikholisa umngana mthole siqhubeka sindelfa nandi maphuma background yami seKZN okuphuma lo muntu ngomsika sikaMashobane ombulazo mnyama sachata ngo1982 August sendingugogo nomkhulu amen umkhulu nyaka ka70 loqhibayo 70 years ngenze baba khona ekuthiwa bangogogo apha kodwa balincinci kuthi ukuthi nathi siyiyo sisekulentweni amen sekusele nje ba ndibolekele lokho efana nale icapukele kuzinqobe zami sezaza sasebusukuogreen bakhona yo sisuka ngapha eBizana uyadlula apha edolophini
sathathe le ndlela ibheka ePort Edward sakhe kwezalali ke sifutshane nasePort Edward sisuka khona nje nangoku sivuka khona ngokusilanga kodwa ke amaxesha amaninzi ngidla ngokuba lapha eLisikisiki ibandla lami endilikhokhele 15 years ilapha eLisikisiki ndabe sendiyoqala elinye elitsha elikhulu nalo ngapha eBizana so amaxesha amaninzi ngihlala ngapha kwami eBizana osiyokole insikelelo indlela endichukumiseke ngayo kwangalamhla ndacelwa kudala ke ndathi ngimana ndikhunjuzwe ukuba ndingumfazi olirhatha ohamba wonke lo mhlaba emenya ngapha nangapha ndathi ngimana ndikhunjuzwa kodwa sendifikile apha ndichukumisekile kakhulu ukuba sibe kwinkonzo ekumila kunje ndicela ke ngokokuqala nje sikhululeke khaleni umbona ndihleka sikhululekeni asikho senkonzweni andingomshumayeli namhlanje ngicela ukushumayela kodwa namhlanje andiyontoni andingomshumayeli umfundisi ophethe ibandla kodwa namhlanje andiyontoni andingomfundisi ngumngane yenu ukuze siyithethe lento siyincokole ukuze ingene kakuhle siyevana abathandekayo ndicela sihlekeni sincumeni sithandaneni kakhulu uyayenza usathana into yokuba zinqabe iintsuku zolonwabo luthi uselifikile ulonwabo ungalisebenzisi ixesha lokonwaba niyayibona so kufuneka sonwabeni kakhulu namhlanje sike zehle ingqondo sibe ngabantwana ngabo loo nto iza kusincedisa ikuncedisa engqondweni ikuncedisa kwindlela ocinga ngayo ikuncedisa kwindlela ovakalelwa ngayo imvakalelo zakho ii-feelings zakho emzimbeni ezigulweni ngoba izigulo ezininzi abagula zizo abantu abangangani anive niguliswa bubudala anive niguliswa kukuhlaselwa ngamadimoni nje kuphela izigulo ezininzi zenziwa zimeko umuntu lowo ophila phansi kwazo so ukusebenza kwengqondo kugcine nezinto ezincinci ngenxa yokuya ukhula ithi ngoku into ingenamsebenzi ungcolise nje umntwana vele inyuka ipressure kanti wawuqhele ukungcolisa umntwana ungabi nanto ngoku umzimba kuba sowupakishe zonke eziziganeko kudala zakwehlelayo ivele into ngoku incinci ivele ikugulise siyevana abathandekayo hayi ngoba mhlawumbi ungumuntu onenzondo ukukhula ngoba njengoba sikhula sine-history to tell ingqondo ezi zinamabali abalisa ngezinto zakudala omnye apha phakathi kwenu washiywa ngabazali esemncinci loo nto noba into yakudala wathi uyilibele kodwa awukayilibali njengoba ungayilibalanga ngengqondo nasemzimbeni inayo into eyenzayo omnye apha phakathi kwenu wafelwa ngumntana wakhe wafa kabuhlungu okanye ngudade wabo noba ngufo wabo wayilibala loo nto ngoba yedlula awusalili kodwa inyaniso le ikhona ibhulayo apha engqondweni ibhaliwe omnye wakha wa-abhuyuza okanye wadlwengulwa waphathwa kakubi mhlawumbi ekhuliswa ngumuntu angamzaliyo okanye ekhuliswa ngumuntu onxilayo okanye wakhule ngenabazali zonke ezo zinto zadlula kodwa ingqondo izigcinile ikhona apha engqondweni so yonke into ekhona engqondweni yazuba iyawuthinta kakhulu umzimba wakho yonke lento ndicacisa into ethi sesinendawo ezithuthumbayo nje asive kuba sihlaselwe yimimoya kuphela ayikho kuba sigugile kuphela because nina nikagugileni kodwa zimeko enidibene nazo phi endleleni ndithetha kamnandi ke Pinki nabantu abangamampondo nami ke ndilimpondo ngoba ndilapha kweli cala lethu thina sesingaka bambalwa abantu abakhuleka mnandi andithethi lento yabantwana bethu abaya esikolweni ngemoto behamba ngezihlangu ezitsha benxiba iuniform ezintsha
behamba bedle into yokuthiwa zii-breakfast thina silazi kwelo gama thina elo gama nje lithi breakfast sidibene nalo encwadini asiyazi thina i-breakfast because wawungavuka uphunge xa uzoya esikolweni iti ayikho in fact bungazuyinikwa nobikhona ngoba iti into yabantu abadala into yethu thina kukuba uqale endimeni uyohlakula uzofika esikolweni ubethele ukuba late ekhaya kunandaba ngoba kuthiwa intombazana vele iyavakatsha nje ngisiya esikolweni nje ichitha isixesha futhi izokwenda kade lento yoba ifunda uhamba ke uphethe isipopane sakho esinenkobe okanye esinamavilo okanye esinenkalumeva thina sasikhulela phantsi kwemithi uvele endimeni omnye ubebamba ikhuba elandela iinkabi omnye bethwele umgquba egijima emva kweenkabi uzoya esikolweni ngoba kuthiwa pha uyavakatsha xa usiya esikolweni xa ubuya intombazana soze ufike ukuthi mama ndidle ntoni uwe ekuzofuneka uba uqala ugube uyokha imifino upheke ngoba kaloku awukhathalanga wena ubuthile phaa esikolweni akho ntombazana iyayiphekelwa ukutya ngexesha lethu kwakungekho mntu ocinga into yoba sikhathele ngoba usuka apha uvele endimeni uzobethwa uyelekweza ntaba kho sikolo apha izikolo naziya elekweza ntaba fika ititsha likulindile egeyithini ikubethe udumbe uthi sa uzobuya esikolweni upheke so le ndlela ke ngokwesakhula ngayo yayirayithi futhi yasinceda thina ngabanye xa ujonga abantwana bangoku indlela abangahoyi ngayo nendlela ubomi babo abangabukhathalelanga ngayo kuba kaloku bona bakhula izinto zikhona zonke ukuthi zikhona zonke zenziwe intoni ke akanandaba noba ungumhlolokazi akanandaba noba uyisakamazi yena ufuna izinto zibe khona zongaphi zonke enentombi eyayiphambana umntwana wayiphambana ngendlela engaqhelekanga ezisusa le nyama ayidle wayenemingxuma kwezi ndawo azisuse le nyama ayithunthule azithathe eso siqubu asidle wayigeza ngolo hlobo lomntwana kodwa kuthixo wamphilisa sithandaza lomvuselelo wathi bakuphiliswe loo mntwana lavela igqirha lasizimela sangaliboni kanti yoqhawula ingqwaba liza kulo Yesu lanqoba ipinifa yalo lafike laphakamisa izandla lamkela uYesu uye ke ngoku oselikholwa eligeze lithinqa ngoba wambona uThixo emzini wakhe uphila umntana wakhe awayesencamile wayihamba amagqirha amahlanu wathi xa imlanda kweli gqirha lincamileyo lesihlanu wathi umuntu eteksini umntwana ebanjwe eteksini wathi umuntu kukhona intente ephaa kuyalali ngezantsi vele umsekho nalo mntwana ningasagoduka kanti kulapho uThixo ayomphilisa khona kanti uThixo akafuni lo mntwana ncam ufuna sona isangomesi uba masikhonze uThixo akamthanda uThixo ligeza namhlanje ibandla sathi njengoba engenamzi engumhlolokazi naye wayihlala endlini encinci eyembathiswe ngoseyile uthi wayithi xa kunetha aqoqa abazukulu ababeka apha embhedeni athathe iseyile ayibeke ngaphezulu abesebeka ivascom phezu kwabo ahlala ubusuku bonke egadi into yoba ivascom xa zigcwala amane ochitha enzela uba ukhuseleke abazukulu oonina bararaza kwelatheko intombi zakhe ngenye imini umzalwane esikhonza naye wafike kuyongcwatywa kulalani wabuza uba kwamama usibanibani kuphile nalo mama endimthole wavele kwakhonja useyile omnyama le mntanam inkulu lento yenzileyo kwakhonja useyile omnyama kwathiwa kwamama utshotsho nakuya ukhonjwa le ndlu ingathi kuhlala inkukhu embathiswe ngeseyile emnyama asimazi kwaba uyahlupheka thina ngoba ngendlela onwabe ngayo kuThixo ngendlela ahlele ehleka ngayo nangendlela angashiyeki ngayo ezintweni ezenziwayo ebandleni wabuya lo mzana wayifota wathi bafike nayo sakhala sonke endlini salila sonke endlini ndixolela uba samakhela u3 rooms lo mama ngenyanga enye mntana ngoba savele sathi iblocks omnye athi 20 bags zesiment athi omnye i10 yamazinki into yakhiwa loo ndlu kwabizwa umasipala mhlatsa siyoyivula kwabizwa i-association yamateksi beza nefurniture nemibhede sathwala igrosary kwamnandi samnika imali eninzi uhlala kuloo ndlu sayityhubhisha sayifaka umbane isenyethi akazithandi ngoku ndandidla ke ngokumthatha ke bakhula kabuhlungu utata wabo uthi inhlobo wayebabetha yona babethanda buzi bangutata obazalayo bakhula phantsi kwalo babhitha utata bo
abankula yona wahamba wayokwenda ngokwendela kwaNtshangase njengentombi zonke kaloku zakudala wafika uNtshangase seyime ngebhunguza naye emnyango lendlela akhuliswe ngayo waphinde wadibana na bathandekayo ayamkhwitsha indoda kwaNtshangase sundibuza uba wenzeni Ntshangase ume ngebhunguza qha so ndimana ndimthatha ke ngoku umabotshatsha sesithanda ke ngentombi enkulu njengoba sehlala endlini samphala ezitofu imibhede emikhulu i-double bed ewe uhle kwakhe ewe sekubasela ke ngoku umkhukhwini kwathatha onke amazinki eyandla yahlala kuyo wakhe umkhukhu omhle waplastelwa phantsi waselwa pha indlu yakhe ine-TV Ntokazi ewe nayo udla kamandi ndiyamthatha ndiyoshumayela eDurban sifike ngokweDurban ke kule ndawo siya kuyo funeka sihambe nge-escalators sigibele ilift sathi basingene eliftini wakhala kakhulu wathi Matangaso yafa into ndihambe nani ndifuna ulala kulaa hotele endilele kuyo avuke sitye ibuffet aziphakele atye fika ke ngoku kwi-breakfast ndiqala ngapha ke nezinto ze-breakfast wafike wathatha ii-Weet-Bix ii-biscuits wahlala phantsi wathi hayi andisalibi ke eli biscuits lomile hayi solidla kanje bekapha enase ufake ubisi yathi ke amandi le nto uthi ke ngoku ndiyambulela uthini bawandenza ndazuza uyesu ndiligqirha ndingazanathi ndibethwa ngumyenam endengeza kwimivimbo endayibethwa ngutata ebudaleni bam uThixo uzondisikelela ngokuthi ndihlale kamandi kangaka ungqale wabaphofu kwalapha ebusweni uthi niyandibona uba ebengazumihlekiswa bendize nayo uthi niyandibona ndisisifundiswa kwaye luthi ungu-ambulance kuthiwa ngu-ambulance i-ambulance ke leyo uthi xa konakele njengoba into sesengumthandazi xa konakele kugulwa kubizwa mna ngoba ngumi-ambulance zothi nani ngena namabhoti akukhuphe misi uhambo lwakho uvele uzixelele uba ndizongena amarobhothi ebomvu ngoba kukude apho ndisuka khona noThixo kukude apho ndisuka khona nobomi ndizongena amarobhothi ebomvu xa uSathane ethi uhlasela abantwana bam nabazulu bam ndizongena amarobhothi ebomvu ngoba kukude apho ndisuka khona noThixo andizibasa miyeka selitshona ilanga bathandekayo. Glory to God. Jesus. Glory to Jesus. Amen. Wasuka ke lo mfana athi utata wakhe senamehlo alirhatyasa athi ndifuna ukusikelela ngoba ndifuneka inyamakazi kanti uSathane uzongena ngakunini ngeli xesha nawe ufuna inyamakazi phaa ezindle kanti nini uvile ovele wathi apha kulwam athi uvele uba mapesibayeni mapesibayeni uxelele udlo enze basikelele wena athi afika sikelelo seyiphelile uzungena ke kuleyo into kodwa ndifuna ukuthi Pinki isandla sikaJehova masibe phezulu kwakho mntanami zonke izinto ezinqwenelayo uzazifumana uThixo and ungadinwa ukwenza ukulungela ube ngathi uyalahlekelwa kanti awulahlekelwa uThixo andazi noma ndithetha le nto bendifunela yona makhe ndifunde ke izwa ndizofunda kuyo incwadi endizofunda kuyo ndizofunda nje ivesana ezimbalwa ezinenzimanga endizozenza zivakale kuni sevana yafuna uyive into endiyitshoyo isahluko ngo-92 mandiqale phaa kuverse 12 amalungisa ayakudubula njengesulu nindimamelisise kule ndithethayo enzela incoko yam ningasali ayakuhluma njengomsedare welibhanoni mamela ke etyelwe nje endlini kaYehova ayakutyatyamba ezintendelweni zikaThixo wethu ayakuhluma esele nezimpi indvini ayawuhluma amalungisa noba sengakanani noba senezimpi into nezimpi into theni ngomdala kuthiwa ke uyakwanda ngosowunezimpi ndiyayivuyela le vesi endiyifundayo because khona izinto endifuna ukuzithetha kuni ezimtshutshisayo ubomi bomntu ongene ebudaleni acingi uba kuphele ubomi kanti ukuba mdala ayikogula ukuba mdala ayisosifo ukuba mdala indaba ngela xesha thina sasidla amanqina enkuku namathubu kuphela indoda ihle imobomokane nenkuku ithatha ikhathala khona ixhome idliwe ngamaphela kunoba idliwe ngumfazi sasirhalela uba badala ngoba kaloku le ndoda emelwe sesasikuku ibikhale engileni
yaya esibindini yaya emaphikweni ojiwa pha iyaphandle seyibukhathala nithi nibaninzi ekhaya mina ndikhulele emagqirheni ekhaya utata wami engekasindiswa abe nomzi wakhe wasindiswa pha kwi-early 70s kuze sehlukane naloo meko esasiyiphila yamagqirha kho izigogwe khapha kupha kwiiplate eziyi-40 into cinga ke ngoku ukuba amanqine enkukhu niba nintsi ningako omnye uzofumana uzwanyana lokulungela ingehla omnye kunatsikwe kuzothiwa ke ngoku na ke ekhothana ungxawu ke ngoku obunomkhofu nezabanivukasi kaloku intloko yayividiyo enkulu ngoba yayinikwa ovulela iinkukhu ekuseni ekaloku intloko yaluvulela iinkukhu ngokuna le nto yahlala kuthi yahlala le nto niyayiva yahlala le nto kuthi ngoba size sive inyama funeka kuhlinzwa ihangu lona lityebe kakhulu nakhona ke nizonikwa la maqilo namathumba inyama eyophinda idliwe ngaba natsi abagala kanjani kube manje ke ngoba lokhu amafutha elihambo othelo qalukeni sike sidle kamandathi sike sibe bomema kwezemthubanyana sasikurhalela ke ngokuba mdala sicinga bathi nibamdala kumandi enze basitholeza kubo sitholeza nyama sidle amikhafunyeko nomuntu anikwe elakhe ithola ewe ngapha iphalithi yomgubo ngapha ngumkhafunyeko obomvu uyodla lo mkhafunyeko uyosusa ubusuku bonke babengenanhliziyo abantu esisuka kubo bathandekayo babengenazo ezinhliziyo apho uThixo asilungise khona usilungise ukuthini thina sithe ubuhlungu esibuvileyo sikhula asifuni abantwana bethu babuve bobuhlungu niyayiva sithando zami apho ke ngosiqala thina ukubaphatha kakuhle kwavele kwangaba abangaziphathi kakuhle njengoba thina sibacingele bangasicingeli bona uyabona ke ngomuntu yoba laa ndlela wawukhule ngayo nalaa ndlela ngokososiva ubunzima sobuviswa ngabantwana ke ngoku yonke loo nto iyambalishela niyayiva le vese engigqiba uyifunda cela nibambe le nto yoba uyawuhluma noba selunezimvi uhlale uluhlaza ngoba utyelwe endlini kaYehova into oyityalele kuba uzuxele ubukhulu boThixo wakho uthi uThixo uliliwa lam endizimela bambeke hey kuzoba manda zimande ezidala ake ndifunde ke no chapter 71 walapha ithi ke ivesi endihalala ukufunda kuyo Thixo undifundisile kwasebuncinaneni bam niyandiva sithandaza kanjani ezi zinto bendizibala esidibene nazo sisakhula uThixo khona indlela ebesifundisa ngayo umbongo womuntu omdala lo uthi Thixo undifundisile kwasebuncinaneni bam unangoku ndiyayixela imisebenzi yakho ebalulekileyo niyayiva ke ngoku nindijongile ithi ke ngoku Thixo musa ukundishiya kude kuye ebuxhegweni nasezimvini ndide ndiyixele ingalo yakho kwisizukulwana esitsha nobugorha bakho kubo bonke abayakuza into ebangela into yoba ube usaphila uThixo kunika ithuba lokubaxelela abazukulwana bakho ubukhulu boThixo ngoba abamazi uThixo bona kaloku bona bavelela kwezi conflicts ndifile ke abamazi lo Thixo wena ngela xesha ubusiva ubunzima ulandela inkabi ngathi uyontombazana ulandela isagweba sikubethe usazofika ugube ufuneka uthese ufuneka uyokhina ifino kwangoku khomntu ukuqinileyo uThixo khona into ebekufundisa yona mamela lapha ke lehlisa ilizwi niyabazi ukuba aba bantu bangathandi bantu siphila nabo abaninzi balinyazwe ukuba abakwazi ukuhlupheka umuntu ongakwazi ukuhlupheka akazi xa usithi awuna-10 rand uhlobo lomntu ngoba utheni
umuntu othanda ungelathandana uyayiqonda anaphila kwalawo xa ubuswela i-10 yikho bona umuntu uphila kophi umhlaba lo muntu ongenade because zange waswela i-10 umuntu ongazange akakwazi ukuphila nabantu kodwa uyenda uyabuya ngoba kaloku akakwazi ukuphila nabantu akakwazi ukunyamezela uyayifa uba unenkonzo yakhe nasenkonzweni yoqhubu because akaqhelanga ukuhlala nabantu akazi awufika nasenkonzweni ufuneka uthandelo umhage njengalo uphinde umhage njengalo ungakhethi utheleze uzohaga lo utheleza nje amehlo lakho ngoba lo unemoto unomzomkhulu so izinto ezininzi esidlule kuzo ngabomi mandikuqonde wena landlela wakhula ngayo nezinto ezidlule ngexesha lokuthanda kwakho nezinto ezidlule ukhulisa abantwana abazukulu uthixo befundisa wena ezinye zikuncedile zakhende simile utsho wehla wakubona uthixo uba ubukawa nezinto zonke awuphakama ungakwazi nabantu utsho uphoswe lizulu ngoba akalingeni umntu ophakame izulu umntu ongazibantu akalingeni izulu noba senkolo umntu ophekela phezu kwabanye abantu alisa abantu kukhona uhlobo lwabantu engasibabamilo njani noba kukho inkonzo noba kuhamba ukuhlala bona ayipheli engakhathilizwi elihlalayo yabo ngoba lo mntu akazange wahlupheka akakwazi ukuphila nabantu yibonge le nto yoba udibene nezinto udibene nazo bekusakhiwa isimilo sakho uba wehle uye ebantwini bakathixo omnye umntu uthixo wenza ngabo mahlupheke phambi kwakho uthixo ufuna ukukujonga uzokwenzani ngalo undivile ke ngoku ngoba lo wena ubhabha nentaka ezithile kwintaka ezithile ongangeni egruphini yazo la uvele uzibone wena intaka ethile yokungamnatendani ukuba yeyi andingeni kwamolegruphu yabantu abathenteni ababizwa ngamagama uva kwayincoba yeyi kwayincoba khona abandancedisa kule ncoba ngoba andingeni kwalapho uhambe uyofuna intaka ifune phana incobo le oye awusatyebanga umbona kulo nyaka ajoheyi zona izulu mbhema ayathonye ngaqala akathonye ngesihlavu ubonile heyi andilungi pha ilanguage aphaya ayindilungeli mandibuye ndize kwabegruphu yam uyayiva ke ngoko izoqhubeka kale nto nivele ningevani ngoba uzongamthandi oyagruphu ngoba intetho zenu azilingani futhi azifani undivile ke ngoko yizabulo ewe yizabulo athi ayizompuku kwamfazi ewe icelo ngempuku akasimpukulwa sisimlungu lo hlale sitezi impuku athi awunyakumaphela kwami imbila sithi asizoyiphuza siqale siwaphuma amaphela siwakhe sibuya apho bathandekayo izinto ezikwehlelayo ezininzi zilungise kwawena ezinye ezininzi wakhangaza ingqondo zabantwana ngoba uthi xa sowuhleli naye phantsi uyilanda history adabuza uba mama wawunyamezeleni uthi ndandinyamezela uba makubekho wena uthixo wayefuna uvele isizukulwane esinguwe ngam ameni bathandekayo ungaboze umhleke umntu ohluphekayo ungaboze uvale inhliziyo ubona umntu olambileyo praise the Lord uthixo abazali bam usibeke kulo mhlaba uba masimseve ukuseva uthixo ayiyo le nto endiyenzayo ubufundisi nje qha kodwa uthixo ndibizela abantu ngabanye uba ndiqaphele uba lo mama nkosi yam esakhe isihlangu akasakwazi uhamba ngaso sapecona ibathala ke akanaso esinye ndibe ndinezihlangu ezigcwele amakhalibhuti ezigcwele amawodrophu asoze ndizinike mntu ndase ndithi xa ndicinga ukupha ndiphe umntu ongcono enzela uba naye aze ekuhambeni kwexesha uyayibona ke ngoku lo mthandazo weli xhego uthi undifundisile thixo imisebenzi yakho athi ke ngoku ndicela ungandilibali ebuxhegweni bam ungandilibali ezimvini zam ndijongeni kakhulu ke senditshilo ndathi ubudala ayikokugula i-age ayisosifo yindaba uyayiva ke ngoku so musa ukuzidipressa musa ukuba suba noxinzelelo kungenzekanga nto uxinzelelwa ngala maxhala obudala nani zintoni ezidla ngokuxinzelela
abantu abangena ebudaleni ungekabikhozi ngxaki banazo bona andithi uyayazi ba umzala wakho wabhubha ngomhlaza xa ingene ebudaleni njengoba ungene ebudaleni ngoku sowuzakhela umhlaza ongekhoyo unexhaba hayi kaloku ekhaya bathi bababa nje omnye kwangumhlaza wabe omnye kwangowesibele omnye kwangowesibini azibowami yoba ngwantoni sowuzifaka elayinini yabantu bomhlaza ngoba uvele ube nestress ngoba ushiselelanga nje ubuhlakula sowuthi xa uvinhlokwana hayi ke wangena umhlaza ikwenze lento ugule phambi kwexesha singekho isizathu esibangela bagula uguliswa ngamava into engeyo yakho uhlala unomvandedwa uyayibona lento yes uvele uyithatha uthi vele ntalapha ekhaya njengoba ndingena ke ngoku kwesi stage hayi ke kuyacaca uba nam ke ndothi xa ndinqamke ixesha ngoba nodadewethu wathi bancamke exesheni hayi bavele kwenzeka ukuthi nokuthi soyabala uhlale ke ngoku unaloo nto uyakha ukhamabhilidi angekhoyo so uzakhela nomngcwabo so unawo umfanekiso uba ezangaphila iminyaka emihlanu emva koba kwakungene loo nto mntakwethu ndithe kuwe ake utshale phezulu ngebathala uthi uthixenamandla ntundigcinile undigcine kwadlula iCovid singcwabile kodwa nangabala COVID ndikhohlela ndineswekile kodwa uthixo wandigcina ngexesha leCovid kuloo thixo ake ndixwa iphesi yam ndejeje ewe zithande nomanqoba amatenesi ewe adala usathane bethi yamhlasela ezinye ithi usathane ufuna ukusibona silile njela uba ahleke neentshaba zethu zile hayi bavele kudityanwe nawo uzithe phesi yakho nokujija amaqhotsha ejezi uyaphi edolophini uthe ufika edolophini azithengele thatha unkciyo wakho unabi ngathi unabe ehotela mntakwethu uthathe Coca-Cola yakho ungatshoni umamazana tshayi Coca-Cola yakho uphume ngathi ubusidla espare ngoba unento ethi thixo ndasinda kanjani ndiphilelane theni bangcwatywa bangangabantu kwashiyeka mna ndivile ngeli xesha ababulawa yiCovid nodadewethu emzemva wakwayititsha phakwabo wabulawa yiCovid ndandilibele wabuneCovid ngeli xesha ndigijimisa ugqirha ndimxwaye ndifake emotweni yam zange ndiqhubule kwandaba glavu kwandaba yayezithoza zifaka kwakho ntoni yayibala kwaloo nto heyi abafa abantu andabangcwaba ndathini kumfundisi ngokela uba ndelikhulu COVID imingcwabo emithathu ngathi ibandla malihlale zidlini lonke uzongcwaba mna ndodwa noba ndicule lwam ndibangcwaba abantu babadlule ethumini benexhala lobuntu le nto ndinqanda kulo benexhala lobuntu ake ndike kugqirha ngeke the kwakho into ethi qhothaqhothayo ngeke inobe ndingena ugqirha ubuye results sithi not detected ukuthi awunayo ophinde ndiqhume yo ayikatheka ndiqale phantsi ndinqabe heyi ndithi xa ndiphakathi ngo heyi bayi-15 ngoni bangcwaba heyi ndibuye kuthiwe yade yaphela ndingazange ndaqhama because ndinento ethi thixo ndinceda abantu bakho akho bantu abazodliwa zizinja ndikhona ngoba ndisoyika le nto ebulala abantu hayi ngoba ndingenawufa kodwa nkosi ake undinike ixesha lokugqibela khe ndiseve abantu bakho mampondweni wandigcina loo thixo njalo mangcwele ithi ke ngokuna ke xa selunezimvi ivesi ibhalele wena ithi uyawuhluma njengesuni mkhuleka phela inantsebile njengezizondeni ekapheli okay vangathi maphelile ngeli xesha uba nezimvi khululeka ingathi uyingane encane yayiva khululeka ingathi ingane engana hayi ngoba ingxaki zingekho mamela ayikho ingxaki until ibe yindlela oyithatha ngayo wena kukho izinto ezingeyo ngxaki serious kodwa kushiyana ukuthi uyithatha kanjani ukuyisa engqondweni isika ikulimazi kangakanani lokho kukho izinto ezingeyo ngxaki futhi oqonda into yoba nabe ndingayiphendulanga ndizodlula itsho iphele qha ngoku yonke wena into evelayo uyithatha serious iza kukugulisa ke loo nto mamelana xa kumitha umzukulwana yintoni ekwenziwa kwalala nekwakwana kwalala nekwakwana wosongasalali ke ngoku udungalani ngoba uthi oomama bolwesine ndithandazana bazothini njani bazothanda bazoqeqesha ukhona umntu okhuleka umntwana ndiphenduleni unayoni ntaba
ndoda wena wena linda lo mntwana ungamaziyo noba ulini ucime mntwana hambisa khupha iplate uyayifake ngoku because wena awuna sona bonanga wena susixakekisa suthatha izono zabantu uzibeke phezu kwakho uguliswe into engeyoyam awungeni indawo ithatha ingeni indawo thetha ithatha ingeni indawo itsho ithetha ithatha ingeni indawo wena nathethani nam ithatha ingeni indawo uzawuguliswa into ufe kwangoko wena asalele lungisa ubomi bakhe athi amkela uyesu athi umama wayendifundisa ukuthandaza serayithi ngoku wena sowufika ubusenzani ke ngoku wena into engekufuni ubulanga amaqhala into engeyakho musa ukubana sothatha amaqhala uwaphose kakhulu entloko ngoba uzawugula number 1 azukwazi ulala kakuhle kanti xa somdala eyona nto ebaluleke kakhulu uba ulale kakhulu ngaphezulu nasemini xa ungayanga ndawo uvumele ubuthongo ulale kudala wangalali kudala wangalali lala ngoku thatha isipoti sakho usibeke phantsi komzimba kwakho ubuthukru ubuthongo uvuke sowunqanela ithithi mntam khwishitheko napha atshudite umntwana uvuthuthe tshudite makatshudite umntwana akujude utsho uhluthe nindifile ke ngoku ewe uyeke ukusixakekisa ngezinto ezikude nawe kunini waxakeka utheni ungakhathali kukuxakeka uvuke uwela imilambo uyoboleka imali ngomnyama ngoba ufuneka ugijimisa umntwana esibhedlele ogulayo undivile omnye ubiza imali ezingaka-1000 ongazange waweva afuna esikolweni uwela imilambo udibana neemfele zabantu abaselweyo ufuna imali alomntwana kunini waxakeka theni uzazixakelisa zenze ube free ngiyadivasithana zabo khawukhululeke noba ikhona into ekuphazamisileyo ezinye izinto azilungiswa nguwe zizawulungiswa nguthixo uthixo ukunike umlinganiselo othi oyaziyo necacileyo esemandleni akho mayilungiswe nguwe kodwa ezinye zezikathixo nikela kuthixo izinto ongenawuzinceda izinto ongenazikhontrola wena ziza kukugulisa xa ungakwazi uza nesolution yazo ufunani ke wezo zinto ufunani kwezo zinto lo ukhathaza umntwana ukuba engabuyanga eyile ndodeni ungalali ke ngokuthandazo utsho umthandazo uthandazela into ongathandaza wena obile manje ezonwabisa uye kubuthongo bakho uthi uthixo makathini kulaa nto amthandazele into bezihambele ukusithi abantu bazothini ekuhlaleni ebebekhathalele ngantoni abangenaphi kwezakho bexakwe zezabo ukuthi abantu bazothini uphilela abantu kanti wena kanti apha konke njengoba kwarhadele nje ufuna ngoku abantu bakwadlamini bazongena into zakwarhadele abangengeni indawo kuzo yo uzigulisa apha ngento engekhoyo uzigulisa apha ngento engekhoyo ndicela ndiyiqale nyani le ndiyivathele ndicela niyolala ndicela niyothini niyolala ndiyazi uba xa ungene ebudaleni into eqala ibaleke bubuthongo akuve kubaleka ubuthixo yekile ubuprovayida ubuthongo bumahala abuthengwa bungombheda ubuthongo abuthengwa nangepilisi uba uthi uzulala udla ipilisi usengxangeni ubuthongo bumahala ubuthongo qha nguwe kufuneka uzinikele kuba uvala amehlo la umzingqondo le ulale uthixo zakho zibetathu xa kubanda uvuka ujumula ukhabe phaa uphinde ulale ngoba ulala unganxibanga ulala ube kudambalaza endlini yakho khululeke enzeka uvuke ingqondo yakho ifresh uvuke ukwazi uve uba uyaqala ukucinga ngoku ebusuku khange ucinge because ubulele niyawazi ubuthongo okay uye embhedeni unento okukhathazileyo uba ulala ungalele niyayazi loo nto ngoku uleleyo njengabantu bonke ungagodoliyo kodwa ungakhe ulale ngoba ingqondo injani iyasebenza ihlela ikokulala konke le nto uvele uvuka unezibhobo ke le nto uvuka uqhekeke intloko ke yile nto ikwenza ube nenzululwane ke yile nto ke ngoku ikwenza ungabi na-appetite ungadli kungoba awulali
kabuhle awulele kabuhle yabona ukulele kabuhle njengelona xhego lala nyana livuka lisithi andalamba ngathi ndikhabe ngawo because ulele kabuhle udigesteke kabuhle ukutya kwayizolo uzodloka namhlanje into ezokwenzeka namhlanje uzoyibona nini namhlanje okulandelayo lihlala okulandelayo thinini hlala ngikhathanda ukudla ntoni ndizitsho ukuba idlethile ongayidlethile nami ugqirha osatsho loo nto ndingabithande ukudla ngoba thina sakhula sidla kwanto phambi kwethu bebalisa umkhulu lo besithi yo aba bantwana bethu indlela abahlupha ngayo thina kwakuqwecwe iinkobe kuthathwe utywala kwakuthathwa ndawo lapha etywaleni insipho kuthiwe yinantsika zikhanyelwa pha ezikrobeni ezingayiweyo kwenziwe amele ngentonga ngumzali wakhe ngumhlolokazi bathawuzela athi xa ungadlile nto uthi ndizokuthini nifuna ndinithini alile ngokwambetha nawo iyalila ngokurhalela bona abantwana bakhe beluthi ngoba balambile umntwana akakwazi kuyidlala ento yokutyalwa exutywe nezinkobe kuphela kwentwanayo lo mhlolokazi ngoba uye athi umhlolokazi uba kuhlutha abantu abam nam ndihluthi engadlanga noba ndihlala ahlale pha njengopikilo ebukela abantwana bakhe besitya into ebebeyiphekisa abababone uba bahluthi baphume bajikeleza umzi badlale kumandi ke ngokumhlolokazi endakabuva nokokulamba okokuhluthi bani dlani uba uphungiti yakwakho emnyama khwitshithi ubize iikomiki zibentathu kukwakha awumboni lo avuka ngenyama ekuseni futhi ke xa sezilapha esiswini khehle awukwazi kurhalela isitezi sakwam wena unikwe urondafela klina urondafela wakwakho uthande nomthunzi wawo uthande kwayile nto yoba mna ndifundekela ngamaziki xa kunetha naxa kuthuthuma izulu eyakwakho indithula uthe cwaka uvele uba bandingumema ke ngenxa yanondawo undivile ke idlani the oqala yithaneni lalani ukhona umuntu omane phela kuthiwa ngapha phakamisa isandla funa ukuncedisa ungazifihli andithi siyancokola sikoqa wena andithi ndithandi ngomfundisi phakamisa isandla omane uphelelwa ubuthongo badalwa nguthixo into yamahala hala ndiqala uyothatha into ayinikwa nguthixo yamahala ndiyolala hamba uyolala qiniseka into yoba akufiki ixesha lokulala usenezinto ezikukhathazileyo musa ukuya namaxhala ebhedeni yiyo le nto ungalalile uya namaxhala yasibona ke istage songena imenopause inayo into yokungabi nabuthongo so ndiyayibona leyo kodwa musa ukuthatha iingxaki zasemini uye nazo ebhedeni uzawusufa intloko xa usiya kugqirha unehayihayi ngoba kaloku awulalanga yayiva ebudaleni bakho khawudlukudluku ayikho nje indaba yokusilima nokudayetha khwitshimbila yakwakho khwitshisa igwapa sakwakho idla umkhupha wakwakho angokho imifino ikumilile ngwemifino utshaya ukudla kwakwakho unabe emthunzini njengenkosazana iyeke izito zabantu ndiyandifana into endithethayo ngoba uzawungenwa ngumona ngesithi uzirhalelayo phinda ungalali ke ngoku aba bantu nento zababa kunakanga kwabona loku ungababikela uthi ufa into kabangeni kwandawo loo khwitsha ukudla kwakwakho wonwatyiswe kukuba ngwapha kwakho ndivile yonwatyiswa yintoni ukuba ngwaphaya kwakho sisafunda singabantu abesikolo sasirhalela uba ngabantu abomisi sonke kaloku isonke simhlophe sasi-12 cents sibiza kakhulu sonke simhlophe siyi-12 cents singasibona emasangweni asekhaya sisibona ngabantu abomisi sinerama irama yayibiza ke into emangalisayo yayi-25 cents ke yona so urhalela utshintsha ingwenya phatha ingwenya zibene unika umntakamisi okoba akucephulele inantsika ekoneni akuqhakazele athi umama angakuboni ndingayini ndivile ukutshintshe lo mlomo mungu wengwenya nenkalumeva udle isonka somntawasikho ndixelele uba bapha abo bantwana namhlanje
bacinga ba i-degree zonina noyisezezabo bagcwala umgwaqo bayeka incwadi umntana omhlolokazi nomntana ohlupheka osuke emagqirheni wafunda nindivile ke because umntwana ongahlupheki uyathanda ukudlala ndithe kuwe zonke izinto ezikuvelele ebomini zikuvelele kuba zifundisa kwawena apha ekutyeni xa songumuntu omdala akhona nto itheni ethi khetha ukutya wena mifino dla imifino iziqhamo uba zikhona khwitsha imbi lakho siphungele iti yakho ayimna ndayibona into yokumamazala mna isibindi nje kodwa sibindi ewe utsho uziphilele uzihlalele kwakho ngona ayikho into eliyeza njengokonwaba yadiva ndini ayikho into eliyeza njengoba ingqondo yakho bekhalm izole ukuzola apha engqondweni iphile engqondweni ubuphile engqondweni ngoba intwana ebisekuhlasela emzimbeni iyathotha ngoba ingqondo injani iphilile siyevana ke ngoku ya enye into edla ngoba ngumceli mngeni emntwini omdala unexhala lobuzosapotwa ngubani bade abantu abadala babe nemithandazo athi mfowethu usandigcineleni njengomama mhlawumbi osoyelekelwa ngabantwana bakhe semdala yena athi ndandicinga into yoba ndim ozongcwatywa ngaba bantwana ngoku ndim obathuthele egcakini aziba mna ndongcwatywa ngubani uhleli nje umntu akanayo nehlaba kodwa uvusa amahlaba unexhala lemini omngcwabo kuba azibuza ungcwatywa akukho simo esikwehlelayo ekufuneka usifanise nokuphela kweentsuku zakho ngoba uyazitshotsha iintsuku zakho ndivile ya ngexesha unexhala loba musuba nexhala lento ongayaziyo yayiva ukuthi uzawufanele mhlawumbi sazophila 100 years mhlawumbi uzawufa kule veke zayo so musa kuba nexhala lento ongayaziyo ungena indawo entweni ongayaziyo phila obubomi ubuphilayo amen amen uhlale wonwabile unoxolo nomuntu wonke jongani ke bathandeka into yoba kule nto endiyitshoyo yokuba namaxhala okuba izinto ezithile zizakwenziwa ngubani yazini uba zonke iifamilies ziyagula efemelini kukho abantu abasizimangaza khona nakothu zikhona izimangaza kothu ndivile ngo akukho family enabantu abaperfect bonke jonga le nto unabantwana abasixhenxe wena kodwa abantwana abarayithi kwabantu abakho bathathu abanye zibhedi nje uyamgxotha lubhedana unika ba yazini ke into yoba ifamily nefamily inegeza layo so if unabantwana abangafaniyo khawubulele kuThixo ngalo angathi wahlukile kwabanye siyevana umthande kakhulu yena lo asisimanga sekhapha ngoba sisimanga sakwakho Thixo uzamqulela yona lento uba umsupporta enze behlukane noba sisimanga ngamandla kaThixo uba umthanda namazwi wathetha kuye ungawathethi amazwi okaphuka ukhupha amazwi amabi ngenxa ukaphuka yayibona uzokhupha amazwi amabi kuba ukaphuka ithi ke ngokulonto njengoba zonke ifamilies zinezimangaza khona abanye banezistress zokuba izinto zibongconywa ngobani kothini kuba ebonto bapha efamilini mhlawumbe akathandeki ncam okanye ifamily yakhona ayivani akungenelwana ziyenzeka izinto nani baninini right nangapha ziyenzeka ngapha kwelabithi abantu bathi beyifamily eyi-1 bezalwa yindoda nomfazi omnye bangangenelani abanye baleqana ngezitshetha apha enkundleni bangangenelani loo nto ongena nasebantwaneni ingene kwizizukulwana ngezizukulwana ezizayo uyayibona ke ngoku now xa usuka kuloo family enjalo sendizoyeka bathandeka xesha lam liyaphela xa usuka kuloo family enjalo ndicela ndike ndinyathelise le nto ethi imeko uyazibona ngamehlo nangengqondo ukhulele kuzo kozange ukhule kamnandi khawukhonze uThixo kakhulu ube nento ethi ke ngoku ndizibonile nkosi izinto bathethile abantu ngam banditshilo abantu bandinjalo ake ndiye kuwe Thixo khe ndibuze kuwe uba lo mzunjani yayibona in other words uThixo uza kukunceda xa umthandaza ekuthini uthwalwe nguye ubomi bakho ulivileka ngoba ubomi bakho abuxhomeke kangamntwini suba nestress xa kufe uSipho owayekusapota apha ekhaya ubomi bomntu buthwalwa nguThixo ngapha ke bakwithi
sabizwe ekuseni kukho isikade ukhona umntana esikolo owavuka wazala umntwana kubhala uviwo wamsonga kakuhle wamfaka etoilet esayithini elinqiwa engabiywanga caba kwakuzokwakhiwa kodwa ke sekwaba yilo toilet kutata odlulayo xa idlula lo tata evele nto itshingathi likati ngiyawazi amakati uba akabe nento engathi zintsana aqonda ngamakati la atshoyo hayibo asabe nesithukuthezi sedlula hayibo la makati atsho nelikati abasolokoza abasokhomzimo sapha kwitoilet wodwa elikati litshophi heyi umongcwelo wamphindisa lo tata ezinantsikela isagweba sakhe ezihambela into zakhe waphinda ayimane elikati litsho apha kule toilet elikati litsho kule toilet xa yethi hayibo litsho ngaphakathi umntu kwazi utata kwalanda inentsika ileli wafaka ileli kwehliwa ulusana lutata phezu kwetoilet intombazana itshinqele phaa esikolweni usisters awe nefika waphika lo mntwana wathi zange wamitha yena wathi yena zange wamitha kwanyanzeleka into yoba makade akhululwe abone lo umdlezana uzala ngokwesiko olo sana luyafunda namhlanje I mean le nto ndiyiveza kuba ndiveza ubukhulu bothixo ogqini bomuntu endani uba olu sana lutshone phaa etoilet kungazokwaba kwakusana kule lali wavela uthixo wenza itoilet umbhede ewelwa ntanta phezu kwetoilet lwangarhaqwa ngamanzi lwangarhaqwa mqama luyafunda namhlanje ungandibuzi uba ke xa kubaliswa ngento eyamehlelayo ibhitterness izamthini ngakunini kodwa ndiveza nje mna ubukhulu bothixo okwazi ukugcina usana lulahlwe etoilet lungaziwa luzawuphila kanjani luphile lube ngumfazi nendoda yomzwana bekukangakanani kuwe masimbonge uthixo ndicela into eza kuphilisa umbongo uthixo ngokuthi ungapha kwakho umbongo uthixo kule flatane ngu-2 rooms omane ubeka ibhesinana xa kunetha kakhulu kukhonsa umbongo uthixo ngaloo ndawo ya wena uzelwe ukuze ube ngumnqobi futhi ube ngaphezu kwabanqobi ningavumi izizwe ndishiyekeleyo isithando sam thembeke seyipheli apho yo ndigcwele ndileke ndiyayeka-ke mandithathe nje zinto zimbalwa ndithinini na ndizithathe nje noba zintlanu cela undiphena no 10 minutes isithando sam xa kuba yi-8 minutes undiphitha ubenze basithandayo uthembeke ke nokuyayiqote heyi yamandi into khona itshoni ithini yamandi itshoni ithi yamandi into ekhayithi yamandi into amadoda kudala awayayayizeka ibe nomuntu ngaphandle ngicela ungalibizela gama phinde beneqabane yayithi xa izahamba nomfazi kumsagweba sayo ndiyabushiya mna mona uyakutshiya mfazi endini oxoxisayo yazeka into yalongo sigqibele ukuqhwebula uyovuke wapheka wavuka mhlambe wenza yonke into nalo usana elungisa iflask yoba yonke within 5 minutes uhamba ngaphambili umfazi ulandela zange yakha yatsho ukuba kandiyakuthanda umtshato uchithwa kukuba elibele indoda seyilethi enzele ukuthi I love you sweet
okanye libe lizokunqabula xa iphuma ndivele ndakubona sonqabula abanye umfundi ikhona imali ikhona ngoba lo bafuna ukunqabula thina siwazi amagama ohani nobhiphi nokentakhi futhi ukuze ube ngaphezu kwabanqobi you were born to conquer and become more than a conqueror sokunike konina nevayo kodwa into ebangela uba ube usaphila kuleli xhegwazana esihleli nalo apha namhlanje kuba uThixo wayekuzalela into yoba ube ngumnqobi zonke izimpi ozilwe ukhula ezenhlalo ezabazali wangena kwezomthatho wangena kwezabantaba wangena kwezabazukulu into ebangela uba zikushiya usaphila kungoba wazalela uba ngumnqobi ithi ke loo nto ukuguga ayikho kugula kodwa kukuba ngumnqobi kuba ligoba awusiva umntawa ngoku kuthiwa uziqhinele uzibulele okanye yothenga amapilisi etankamane wawagenya befama loo nto yenziwa nguwe kodwa wathi ngoba wazalela uba ngumnqobi zedlula ngaphi izinto abazakushiya ugula kodwa yaphinde yavuka madlento yathi ndizabakhulisa ababa abantwana ndizabafundisa ababa abantwana ndizawuwakhaketana nomzi wazalela ukuba ngaphezu kwabanqobi ithi nto rise above every obstacle evuka phambi kwakho yonke into engumqobo efuna ukukuvalela ukuya phambili yayivuka uyinyathele ngeenyawo neva amakholwa mamelana apha kukhona usuku oke ube mkumzi wakho ngathi wawucela indawo kweminye imizi undivile ubona umakhelwane ngapha uyaphumelela nosezantsi kwegaditana abantu abakhe bayagreda yonke into iyalunga zange wamvephelisa nakomnye abawutharhaza umzi uyotshonele kwentaba kanti mna ndandidalwe kanjani antshixoa ndandidalwe kanjani kanti mna mamela ke ithi le nto enditsho kuni zonke izinto eziyimiqobo ezizilingo ezikuvalelayo ezifuna ukugqiba ikusasa lakho ifuture yakho no kuthiwa zinyathele uyayiva le nto ethi ukuba ungumhlolokazi ubungene ebudaleni lila ulile kamelweni uthambise njengoYosefu ekuthiwa wangena engutsini wangalili phambi kwentshaba zakhe uphume sowuthambisa ubuso ngenye imini kuzofuneka ulile nabantwana bakho bangakuboni ubulila ume phambi kwabo sowuncumile okwekati kanti khangulale into lebangela uba uzenze ingathi awulilanga phambi kwabantwana uyabaqinisa ngoba ngokuqina kwakho kuphila isizwe ngokuthamba nokwehluleka kwakho kwehluleka isizwe wena kaloku umfazi wadalelwa iservice uthi uThixo masenze umuntu uthi wena mntu ndikudalelwe ndiyakwenzela umncedi xa izodala umfazi Thixo watsho kanjalo uyava wathi umfazi umenzela ukunceda indoda siyayiva kuba ndikho la makawusi afakwe le ndoda ndikadibana nayo phezu kwetafile ndaxelela okanye esefriji inganxiba amakawusi angafaniyo ndivile ke ingavele ithi xa inxiba ithatha uthayo ogwantsi itsho ngathi libhebhetshane ngoku kufuneka kubekho umncedi athi hayi lena ayidibani nalena neshethi lena iyawufuneka uyinxibe mhlunxibe laa suti angqabeke ngoba kutsho umfazi indoda ikhawuleza ukuyithatha into ethethwa ngumfazi kodwa kona siyabanceda heyi ungadibana kwiwashing basket namacephe nefaduka uba umfazi because umuntu ongumfazi le nto ibangela uba abe nesibindi kangaka anyamezele ezintweni zinyamezeleyo yindlela awadalwa ngayo akho nto inyamezela ngathi
fast and fast ube bekusithiwa pha sikhempishile ndizothetha noma kathathu benzothi ndibalisele ngobomi bami yazi benizawumangala njengoba nibona ezilondini imicimbi indaba iqala pha ezilondini ndiyakuxelela xela inyani ndikuxelela inyani wafunga amantungu bendizawukwazisa uba nomfazi omnyama ume phambi kwakho usuka phi nobomi ehamba nothixo into ebangela uba ndibendiseme apha ndithetha nani namhlanje ndadalela ukunqoba ukuze ndixelele abanye ukuba le ndlela iyahambeka ngoba xa uthambile akho mntu ayamfundisa uba le ndlela iyahambeka kodwa obuhlungu udlule kubo uzawuqinisa abantwana bathambileyo bangazi kwanto basilandelayo umbambe kanje uthi mntanam ndibambe uqinise uyahambeka nam ndadlula kule uyayiva ke ngoku ukuze kuphila isizwe kaloku awu Jesu ithi ke ngoku imeko ezibuhlungu odlula kuzo ikunceda ekuthini zikuzisela i-change zikuzisela ukutshintshwa kwengqondo abakuwe bazali bam zikuzisela ukutshintshwa kwengqondo akave enengqondo umntu odlule ezintweni ndithini amen ngabonga akave enengqondo entle umntu odlule ebunzimeni because zonke izinto adlule kwanto ubudlula kuyo ibisisikolo sakho ibi-training center yakho kwanto ubudlula kuyo noba ibuhlungu kangakanani noba ubhala iphepha le-3 hours noba ubhala u-higher grade yonke le nto yinto ebizovula ingqondo le yakho unengqondo unjena nje wakhela mzi uwedwa ufundise wakhulisa abantwana abanintsi kanganje uncedwe zingxaki odlule kuzo sithi ngoku zithathe as your stepping stones ingxaki odlula kuzo sistep esibuyisela ngasenhle ndivile ke ngoku yes yilona nto uzokhupha i-graduates ube wena ungazinore ngesikolo ube wena ophuma ku-standard 5 kodwa ukhupha abantwana abenze i-masters ne-PhD because baphuma emntini olweyizimpi ezinkulu wazinqoba unamaxesha othi wena azithixo nasinda kanjani ngonyaka othile usathane wayithiwa ndigqiba ulapha ngoba wazalelwa ukuba ligorha lokukhulisa abantwana abezayo abangazaziyo ezingxaki udibene nazo cela ukuniyeka ke ngenxa yexesha cela ukuniyeka ngenxa yexesha otherwise ndinomphongolo ebendingawuthulula kwaba bantu baphambi kwam yamnandi imini sukuba kukho ii-roadblocks ezime phambi kwakho xa kufika iproblem yazi uba le ngxaki nayo okosi yam nale ingxaki uba indilalisanga namhlanje kule veke ezawuzo besendileka because ndiyayibhutsha ndinyathela phezu kwayo ngenxa yevesi ethi konke okuzelwe nguthixo kuyaleyisa ihlabathi ihlabathi alisithandi ihlabathi likhohlakele especially kwezi ntsuku kufuneka abantu abathembela ngothixo cela niyothandaza okokugqibela nje bathathe isithando sam abazukulwana babo ubaba baqonde badibeze banentlozigulo dibanise ntlozigulo khobolele dibanise igama likayesu legama libiza igama likayesu biza igama likayesu biza igama likayesu biza igama kubiza igama likayesu enzela uba ndityale nento yoba ngaphezu kwentlozo kubo bonke othixo akekho nje naye bakhule beyazi loo nto kwazi uba uthixo wapha ekhaya nguyesu ofela uluntu lonke ethunywe nguthixo ukuze azosikhulula masithuthuzeleke iintliziyo zenu anolala banotya uba ngumntana ongakukhathalelanga onemali thandaza ngaye qha ungamshwabuleli ukuze uthixo amjikise uba wafelwa ngabantwana awusudliwa zinja bakhona abantu abaza kungcwaba futhi kowawudliwa ngenyana emngcwabeni akho futhi siba neqhala sizokungcwaba kusaphilwa kuselapha emhlabeni ngoku uzikhonzela uthixo wakho oh glory to God hallelujah khawutsho bekanye bekabini le ngoma ethi kubo bonke othixo akakho njeka bezositsho nale vesi ezinsizini zethu iliso liyabona emva koko khe singene nemthandazo bonke othixo Bishop Shaba kuba ngabe uyakwazi ukusuka la ukhona wasala Uyakapra Santa la Marapo Uyakosha Rakakasi Ninikozia Kamataria Esamkeni Somonde Oh
siyethemba wena nkulunkulu wethu onamandla siphakamise amehlo ethu sibheka phezulu ngoba usizo lethu livela kuwe baba wethu onamandla siphakamise amehlo ethu sibheka kuwe ngoba ababheka kuwe basoze bajapha ababheka kuwe ubuso babo singabantwana sifuna sithethe into eyibhudana okwenkhona mhlawumbe lokushiya khona bathina abantwana kodwa ubene into ethi hayi ndizawufika siyabulela kakhulu for that thank you so much tata for ukumkhapha hlala kwaZulu so ndibani futhi ngiphelezele so inyama zekhaya abantu because hlala kwaZulu but thank you so much this was something that I would not forget this Jesus kodwa ngiyafuna nje ukuthi kumzali wami ngiyabonga mzali wami ungikhulise kanzima ngoba manje ngiyayibona ke sengiyayibona impumelelo
Alpha na Omega, isiqalo nesiphelo, uyindoda yempi, ungulongozelo ongalaliyo, ngenxa impilo yethu namhlanje bawo siyakudumisa, sethemba wena wedwa nobusathana ehlasela, kodwa Nkosi ithemba lethu liyaphelela kuwe, ngoba Nkosi lonto uyiqalileyo ayinawuphelela esithubeni moya ingcwele, sizothe Nkosi Thixo ngale mini. Moya oyingcwele sizothi enkosi ngobubele bakho, enkosi ngokunakekela abantu bakho, enkosi ngokuzithethela Thixo kubantu bakho abakuvayo. Siyabulela Thixo ingcwele, siyabulela Nkosi uvakele ubonakele, siyasiva isandla sakho Thixo phakathi kwethu, sikuvile Nkosi ukuthetha kwakho. Moya oyingcwele siyabonga, yo Thixo wethu. Oh Nkosi nathi history yabantwana bakho, izinto abadlule kuzo, moya ingcwele, ubuhlungu abadlule kubo Thixo, kuthe kanti nabantwana babujongile Thixo ingcwele, bawo siyabulela. Silapha Nkosi uzothuthuzela, silapha Thixo ukuba uvule ichapter entsha ngempilo yabantwana bakho. Moya ingcwele siyalibulela usuku somandla, moya ingcwele busisa Thixo, tshintsha impilo zabo Nkosi zingekatshintshwa, ebebeze benengxaki Nkosi yami mabekuphumla ngenxa leminya namhlanje. Moya ingcwele ngegama likaYesu Kristu mayisikeleleke le mizi. Moya ingcwele siyabonga kakhulu Thixo ingcwele sazohlukana. Nkosi yamazulu makathi Nkosi amazwi wathetha apha nkenteze ezingqondweni, Thixo wethona amandla sitshintshe njalo. Khule Nkosi yamazulu lento, moya ingcwele ngoba iqalwe nguwe. Luthuba balo Nkosi yethu Yesu Kristu, thando lukaThixo ise nobudlelwane bomoya oyingcwele luphumule phezu kwethu sonke ngoku njena ngonaphakade. Amen. Amen. He told